Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Kimboko, RCN. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto bulaka disolo na beto mpe beto pesasanaka malongi. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso ya bana Matadi, bana ya Kongo Central ke zingilaka na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie mpe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Kasi beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya jeudi le 15 février 2024, Nzambi toma kutwadisa beno. Bampangi ya luzolo, ya ntete mu ke na kutondila joyeux anniversaire na mama Nzumba Lomeka TV. Que du bonheur, santé et longévité. Mbote na ba Ne Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola de Cabinda au Cunene, tii na Afrique du Sud. Beno me bakama na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza. Beno me bakama na Boma, na Muanda, na Tshirambanga, na Patu, na Lemba, na ba-fleuve nyonso, Nzambi toma kusakumuna beno. E bosi kuna na Cataractes nyonso tii kuna na Luozi na 10 secteurs, mu lenda kuzimbakana beno ve, Nzambi toma kutwadisa beno. Bampangi ya luzolo, beto ke na bansangu ya mafwa. Beno fweti kuzaba programme officiel samu na kuzika nzutu ya défunt honorable Zacharie Badiengela, yayi zabanaka mingi na nkumbu ya Nkaka Ne Muanda Nsemi, chef spirituel ya BDM, Bundu dia Mayala mpe Bundu dia Kongo. Bina kufwaka bilumbu lutaka, bampangi na munu, bangonda lutaka kuna na Kinshasa. Beno fweti kuzaba ba me pesa déjà manaka ya luziku ya défunt Nkaka Ne Muanda Nsemi. Ya ntete, beto ke na kuprésenter ba condoléances na beto na bampangi na beto ya makesa ya Bundu dia Kongo. Ba me tuba programme ke mutindu yayi. Kilumbu ya sabala ke vwanda le 2 mars 2024, na wola ya 5 heures du matin, levée du corps ya ke salama kuna na morgue ya hôpital Cinquantenaire kuna na Kinshasa. Mpe départ directement, bampangi na munu, na Kongo Central, ba ke lutila na Kasangulu, Kisantu, Mbanza-Ngungu, Kimpese, Kimbemba, Luozi, Nkundi, mpe le lundi ke vwanda le 4 mars, yau ba ke zika nzutu ya défunt Nkaka Ne Muanda Nsemi kuna na village natal na Nsuku Malombo. Bampangi na munu, kuna na Mongo Luwala na Luozi, na territoire ya Luozi. Signé Docteur Mpolo Nsemi, la fille biologique de Nkaka Ne Muanda Nsemi. Beto bana Matadi, bana ya Kongo Central tii na diaspora, beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Bampangi na munu, kilumbu ba ke zika mafwa yayi, beto na kulomba na bampangi nyonso na Kongo Central, beno monana ya mingi. Cortège ya vwanda ya ngitukulu samu na kupesa mbote ya nsuka na nlongi a Nkongo, honorable Zacharie Badiengela alias Nkaka Ne Muanda Nsemi. Bika Nzambi twadisa bau nyonso luta na ngemba ya Tata Nzambi. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, Adie Gaston Matundu Nkasi, véritable mwana Matadi ya quartier Sud, kufwaka depuis lundi le 12 février. Bampangi na munu, beno fweti kuzaba ba ke na kukabula kiadi na inzo ya grande sœur na bau, mama Bebe Mavungu, kuna na avenue Kinkondo, ancienne habitation de Jean Nguma, référence église Kabambare, kuna na mbanza Matadi. Nzutu ya mvumbi ke na morgue, beno ke zaba kilumbu ba ke zika mafwa, ba ke zabisa beno kana famille me sangana. Que son âme repose en paix. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, kisumbula mosi salamaka bubu yayi jeudi le 5, s'il vous plaît, kisumbula mosi salamaka, ba me tuba depuis jeudi na Kongo Central, na village Boko, na territoire ya Mbanza-Ngungu. Motocycliste mosi kufwaka na accident, bampangi na munu, tomabilu mosi ya nene tutaka yandi. Mpe tomabilu yango ya tinaka bampangi na munu, kasi ba bwilaka yawu kuna na Kisantu na la police nationale. Ba tubaka ba nataka nzutu ya défunt motocycliste yayi kuna na hôpital ya Saint-Luc. Bampangi na munu, bamambu ya bisumbula yayi ya ke pesaka kiadi mingi. Mutindu ba me tuba, wewa yayi, bampangi na munu, ba katukaka na Kinshasa na muninga na yandi, ba kwiza kusala kaka rodage ya moto, ya ke kiadi mingi. Beto me présenter ba condoléances na beto. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, programme ya kuzika défunt Simon Ngimbi. Kilumbu ya vendredi le 16 février, veillée mortuaire ke salama kuna na Nsanda. Samedi le 17, sortie du corps na morgue ya Kinkana, enterrement ke salama na Nsanda. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba dernier hommage ya salamaka na diocèse ya Mbanza Matadi en mémoire ya défunte Christine, mama Christine Matiantima Lutete, directrice de la commission diocésaine justice et paix Matadi. Bubu yayi ya salamaka kilumbu ya jeudi 15 février na paroisse Sacré-Cœur de Jésus en présence ya Monseigneur l'évêque du diocèse ya Matadi. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, Adieu Masanga, alias DG. Bampangi na munu, yandi vwandaka secrétaire na établissement Lelo Business kuna na Kinzau-Mvuete. Beno fweti kuzaba Masanga, yandi ke diaka ya moyo ve. Adieu Docteur Christelle Nsedi Dumi Masinga, mwana ya protocole Masinga. Bampangi na munu, beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bawu. Adieu Yannick Mambala, véritable mwana ya Boma, kufwaka kuna na Lukula. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bawu. Bampangi ya luzolo, adieu mama Mado Kibanza, alias mama Friperie. Bampangi na munu, vandaka kuteka friperie na ntwala ya Notre-Dame de Fatima kuna na Mbanza Matadi. Beno me zaba mafwa ba ke na kukabula kiadi kuna na avenue Mangai numéro 22 na quartier Lodja kuna na commune ya Kasa-Vubu. Tout juste, bampangi na munu, na Éthiopie. Beto me présenter ba condoléances beto na dibuta na bawu. Adieu Bruno Nado Konzo Jean-Marie, véritable mwana ya Mbuka Sika, kufwaka kuna na Luanda. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bawu. Bampangi na munu, na lukufi nyonso, espace ke fioti, disolo na beto yawu yayi. Bana mosi zole, bampangi na munu, ntangu bamanisaka klasi, bavutukaka na babwala na beto, na bambanza na beto, bavandaka ba licenciés. Bampangi na munu, basosaka kisalu, babakaka ve. Mosi na me tuba: bampangi na munu, beto kwenda kutala ntete noko na beto. Kasi ntangu bakwendaka kutala noko na bawu, bakutaka noko na bawu vanda kudia nkombo, bampangi na munu, misuni, bavanda kudia na camarade na bawu. Ba me kuma vana, ba me pesa mbote, ba me tuba: noko, beto diaka beto zona kudia. A me tuba: beno zona kudia, beno kwiza. Bampangi na munu, ba mana kubonza kudia bamisuni yina. Ntangu ba me manisa, muninga ya noko bawu me zabisa bawu: beno me zaba bima beno me kudia ya ke nini? O, beto zaba ve. Façon ya ke plat, beno me kota na kati ya dikelemba. Yayi beno me kudia ya ke musuni ya muntu. En tout cas, nge fweti kupesa mama na nge, nge fweti kupesa mwana na nge. Bampangi na munu, ya me yinda. Mwana yina me tubila na noko na yandi: noko, nge le tubila mu ve ke mu pesa mwana mu, ya ke vwandaka ve. Ya me tuba: non, mais nge ke baka kisalu ya bien. Po nge me kota déjà na circuit, nge zonaka nge kudia misuni yayi. Bampangi na munu, discussion bandaka. Mwana yina nkaka ni ndimaka, me pesa mama na yandi. Mama na yandi kutu vandaka na yandi luzingu ya mpasi, a me teka mama na yandi. Kilumbu yandi pesaka mama na yandi, bampangi na munu, lokola mama na yandi vanda kufwa mbote ve, bampangi na munu, mwana yango yandi mosi ke na kuniema mama na yandi dilaka. Kuniema dilaka samu na nini? Mama na yandi, yandi kufwa kaka. Bampangi na yandi kwiza kukuta mwana yango, ya pesaka makelele, mama kufwaka, bampangi yina bafwemaka yimbi. Ba ke na kuwa mpangi ya bawu nsudi ya parfum, ba me bokila bantu ya quartier, basimba mwana yango nkuba, vérité me kwiza kubima ke balombaka na minkisi, samu yandi kuma na mbongo. Bampangi na munu, bantu ya quartier me tuba ya ke salama ve. Lokola bavanda zola mingi mama yina, bampangi na munu, bayokaka mwana yina na pneu. Mwana yina diaka kufwaka. Yandi, neveu ya yandi noko, kuna yandi kwendaka, yandi na kubude: jamais mu ke pesa mwana munu ve. Bampangi na munu, a me tuba bika mu kwenda mu tina. A me kwenda kuswama na inzo ya mama bawu. Nzoka nde yandi vandaka na mwana na yandi ya fioti. Ntangu mama ya mwana yina vanda kulamba, bampangi na munu, yandi vanda kukabula madia, yandi bikaka mwana yina ya 3 ans na nganda, yandi vanda kusakana. Mbala mosi ba mona ndeke mosi ya nene lokola hibou, bampangi na munu, yandi me kanga mwana, yandi me tinisa mwana, yandi ke na kudoda mwana. Bantu na quartier na ke na kumona, mwana ba me yiba ni na ndeke. Ba ke na kulanda na mabanga bampangi na munu. Ba me sa kutobola mwana yina meso, ba me kudia yandi bamitshopo, ba me kwenda kubwisa yandi na cimetière mosi. Bampangi na munu, mambu yayi ya pesaka mpasi. Secret kwizaka kubima, ba kwendaka kusosa noko yina ni vwandaka ve, ba panza bima ya inzo na ni, ba me yoka inzo, ba me bwisa yawu. Bampangi na munu, bantu ya quartier me fwema. Nsangu kwiza panzanaka. Ya kwiza panzana na mbanza yina que non, bantu mingi ke na kusadila bambongo ya minkisi. Bampangi na munu, ya ke kiadi mingi. Nsuka-nsuka, mwana yina ya bakala, yandi neveu, au lieu ni kwenda kusambila, non, yandi vwanda na ni kaka façon yina. Kilumbu ya nkaka ba vwanda pla ba me mona a me kuma kilawu. Ntangu yandi kumaka kilawu, ba kuwa kaka a me kuma kudia babima saleté. Ba monaka ni kuna kota pozo, kilumbu kaka ba kwiza kukuta yandi a me kufwaka na ni pembeni ya diplo. Bampangi na munu, ya pesaka kiadi mingi. Mpangi na munu mwana Matadi, mpangi na munu mwana Kongo Central, kisika nyonso nge me bakama. Beto, surtout beto me bimaka na banganda babwala. Même nge ke na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe, mpangi na munu, luzingu malembe. Kukitukila muntu ve, malembe, malembe, Nzambi yandi ke pesa nge kwandi. Kusimba minkisi ve, bampangi na munu. Bantu mingi me kufwa samu na nini? Pressé na luzingu. Ba zona kaka ba mona bawu danger. Surtout ba jeunes bubu yayi na Kongo Central me kuma na vie ya pressé. Munu kaka fweti vwanda danger. Mingi me masa kota na ba loge, na ba maison, bankaka pe me masa kufwa, bankaka me lauka. Mpangi na munu, kana nge zona kununga, landa nzila ya Tata Nzambi. Au lieu kutu mama nge me monina nge mpasi. Ntangu kaka nge me bimaka na nganda bwala, nge tindila mama nge fisukali yandi kudia, yandi kunwa ata fimaza ti. Nge na kuteka diaka mama na nge. Bampangi na munu, kana nge me sala façon na nge ke singwa. Ya ke mpasi mingi. Beto sadisa ba parents na beto, beno ke ntete na batata na bamama na bampangi. Tindila bampangi na nge, tindila tata na mama quelque chose ya sunga bawu. Kuvingila ve ba kufwa ntete. Bosi nge kwiza kupesa babima ya cher, nge sumba cercueil ya cher, wana ya ke vwanda kwandi na ndandu ve. Émission Ndinga Mbote 1 ya me kata kutuba. Ya ke mpangi na beno Papi Mavuzi na France na Paris, kana Nzambi ke zona munu na beno. Beto kutana kilumbu ya mbazi. Bye bye. Dona uyenda bwala bubeba. Adi diambu. Kongo boyika nge tuba.